Нохчийн культурехь йоккха меттиг дӀалоцуш бу кехат-пондар аьлча, ас керла хӀума эр дац. БӀешерийн йохалла иза вайн сих, цӀих, боьлла хилар гуш ду. Мел яккхий халонаш тӀехӀиттарх, пондар нохчийн къомо дӀатосуш ца хилла. Пондарх лаьцна язйина бевзаш болчу поэташа дуккха а байташ ю, иллеш дирзина могӀанаш ду. Шен хенахь Нохчийн Республикан халкъан поэт Рашидов Шахьида пондарх лаьцна язйина долу хӀара маьӀне, чулацаме могӀанаш дӀадеша лаьа суна. Бекалахь хьайн пондар, вайн дахар дуьйцуш, къонахийн майралла дуьненна юьйцуш, мехкарийн оьздалла массарна гойтуш, дерриге дуьне а машаре кхойкхуш. Нохчийн пондар ларбинчарех ву нохчийн халкъан артист, таханлерчу дийнахь вайн махкахь тоьллачех цхьаъ пондарча, хӀокху программин турпалхо волу Баскаев Рамзан. Говзалло-кх Рамзанан пондар, кӀоргера девза нохчийн къоман мукъамаш, ладогӀархойн дог ловзадоккхуш, сирлачу кханене дегайовхо чӀагӀъеш, дикане, адамалле, къинхетаме кхойкхуш дега цуьнан пондаран аз. Мах боцу берта хилла дӀахӀоьттина Рамзанан башха кхолларалла. 60 шо сов хан ю артист нохчийн къоман сцени тӀехь къахьоьгу. Тхан дас, йишас, тхан нанас, массара а лохура тхан и пондар. ТӀаккха вай Казахстане передача дӀайолаелча, эццахь Ӏумарс лаьхна болу пондар и чӀогӀа даг чу а бижина, радио чухула. ХӀетахь цхьа 20 минотехь, Ӏеха сахьтехь хуьлий, цхьа передача хуьлура-кх вай. Цигара дӀа хӀетахь Шита Эдилсултанов, Хамхоев Ахьмадий, Валид Дагаевий, Марем Айдамировий, уьш хуьлура-кх цигара передача вести деш. Димаев Ӏумар, оцу Ӏумаран пондар цхьа къаьсттина шатайпа хазалха луш бара. Иштта цо пондар локхуш хеза. Эццехь кхолладелира-кх сан, цо санна пондар лакха ойла кхолладелира-кх сан хӀетахь дуьйна. Шен нийсархой санна, дуьнен тӀе валар Казахстанехь хилла Рамзан. 1947-чу шеран беркат беттан 29-чу дийнахь Джамбул областерчу Тараз кӀотарахь дӀатарбеллера ПаскаевгӀеран доьзал. Амма махках баьхна кхиболу нохчий санна, хало а, харцо а, гӀело а, мацалла а ловш, хене белира кхеран доьзал. Массеран а дерг дара-кх чохь, кхин хӀара ду аьлла, совдаьлла хӀума дацара. Нохчийн бераш дара я дацара цу классехь, суна дага ца догӀу, бакъдерг дийцича. Ну, со цу школе иххина дагадогӀу суна, цхьа доккха железнодорожный тӀай дара тхан, Иртыш дӀадоьдуш цу тӀехула. Цигахь со дӀаиххина дагадогӀу суна, Ӏай долчу хенахь, хазнех санна, шелоно шелвора, со тхан нанас укутать а вина. Цига иххина дагадогӀу суна со, шелора-кх Казахстанехь. Вот, цу школе ихна со, первый, второй классе, иштта дагадогӀу суна. Кхин цул тӀаьхьа суна кхин хӀара ду аьлла дагадогӀуш хӀума дац, тхо вай хьадаьхкира юха кхуза. Амма суьйранна даймахках хьоьгуш, хийрачу махкахь дохучу 13 шеран ехачу суьйренашца шайн дас дечиг-пондар схьа а оьций, мукъам балош, самукъадоккхура доьзала а, луларчу чубаьхкинчара а, дагалоьцу Рамзана. Школе деша вахале Ӏемира шена дечиг-пондар бохуш. Иза ларамза а дацара. Цхьана дийнахь эцна аккордеон беара РамзангӀеран дас Бетар-Совдас. Доьзалехь массарал а хьалха вайн турпалхочунна Ӏемира иза. Лула-кулахь тхуна Ӏаш, Якъубара бохуш, вай атхара бара, берш чунгурой бара тхуна уллехь Ӏаш, тхан цӀийнан нах. Уьш хаза вовшах гуллой чу а богӀий, отеца а иштта пондар хӀума локхара, но суна хӀетахь лакха ца хаьара, со хӀетахь Ӏама волавеллера. Иштта чохь хан дӀахьора-кх вай хӀетахь лерина баккхийчу наха. А тхан да уьш ялта гулдан специально церан транспортный предприяти яра церан, цигара бохуьйтура-кх хӀетахь, хьала Кустанай, цигашхула Казахстанехь. Уьш цига баханчохь тхан да оцу пондарх тасалуш волу дела, цундела цара хӀокху Бетар-Совдан пондар эца беза вай аьлла. Тхан дера и аккордеон нисбелла, и эцна, и а лоькхуш, иштта шайн командировкаш бара-кх уьш. Цо цӀа беана, хӀетахь иштта нисбелла-кх суна и аккордеон. ХӀетахь дуьйна иштта цунах тасавелла, цу чохь хӀун ю аьлча, къахьийгира ас, бакъдерг дийцича, соь и сайна хьа а эцна, сайна охьа а ца билла вара, со хӀетахь жима вара. Оцу куза тӀе охьа а буьллий, и оцу тӀаррина суна гонда, гонаш бохуш, уьдура-кх со, и хӀун ду ца хууш. Ну, ца хаьа, тӀаьхьа-м хиира суна. Хала хан яра иза дагалоьцу Рамзанна, адам беркъадар. Делахь вай турпалхочун дахарехь ирсе хан яра Казахстанехь цо пондар Ӏамийнарг. Иза тешна вара заманан йохалла шех бакъволу пондарча хир хиларх. 1956-чу шарахь дуьххьара хезира кхунна радиохула вайнехан говзанча пондар локхуш. Евзира бакъболчу пондарчийн цӀераш. Уьш бара Димаев Ӏумар, Дикаев Жунид, Айдамирова Марем, иштта кхиберш а. Рамзан со цхьана чӀорах лалуш ву, вай цӀера даьхначохь со хьалхарчу классе деша вахана, иза сол цхьа ши шо воккха хилла, цундела иза цигахь, цо ша хьадийцарехь, да цуьнан пондар дукха безаш, иштта пондар локхуш хилла. Ас дукха ойла йо цунах, Рамзанна, таханлерчу дийнахь Дала йоккха корматалла елла, Ӏаламат кӀоргера нохчийн мукъамаш буй, нохчийн эшарш, и нохчийн пондар цӀих-сих дӀабоьлху стаг ву иза. Иза хӀумма атта дац, тӀаккха иштта и ца хилчи, 13 деччо кхачале, балха а оьцуш, дӀавахалур вацара. Иза дукха жима волуш, суна дагадогӀу иза, 60-чу шерашкахь вайн республикехь вевзаш вара Рамзан, дика и пондар локхуш. Вайна массарна а хан хууш вайна, Димин Ӏумар, цуьнга кхочуш пондар лакхархо хир вац, хуьлийла дац аьлла хетачу юкъехь, Рамзан цхьа тамашийна, шен хатӀ долуш, шен васт йолуш, шен болар долуш юкъавелира. 1947-чу шарахь кхиболу нохчий санна, дай баьхначу лаьтта цӀа бирзира ПаскаевгӀеран доьзал. Казахстанехь дӀадолийна дешар чекхдаккха школе вахара хӀара, амма кӀентан гергарло пондарца дара. ВорхӀ класс чекхъяьккхича, балха хӀоьттира Рамзан. Нохч-ГӀалгӀайн республикан халкъан кхоллараллин туш яра вайн турпалхочун дуьххьарлера белхан меттиг. Юха тхо цӀа даьхкича, отец Дикаев Жунидера ийсира суна, Дикаев Жунид ансамблехь хӀетахь пондар локхуш вара. Дала цунна гечдойла, бала а белла уьш берш. Цуьнгара пондар эцам бахьана долуш, юха и пондар кара бирзира-кх суна. ХӀетахь Дом народного творчества яра, цигахь Дачаева бохуш, вай гӀалгӀай директриса яра. Цигахь танцевальный коллектив кхоллаелла. Заурбек Битаров вара церан руководить деш, и танцевальный вести еш, вон чӀогӀа дика хореограф, танцовщик. Цо иштта Ӏамийра-кх со, оцу коллективан пондар лаха хи дерг дан, иштта цигара дуьйна дӀаволавелла. ТӀаккха профтехобразование ансамбле вахара со, цигара дӀа культпросвете вахара со, культпросвет училищера юха ансамбле кхайкхира со, юха «Вайнах» ансамбле. Цигахь дукха хьолахь цигахь Ӏемира-кх со пондар хӀетахь, тӀаьхьа волавелира-кх со цунна. 20-чу бӀешеран 60-чу шерийн юьххьехь кест-кеста хуьлура тайп-тайпана хьежарш, конкурсаш, фестивалаш. Цигахь дакъалоцуш хуьлура Рамзан. «Кехат-пондар лакхар» номинацехь цо дукха хьолахь хьалхара меттиг йоккхура. Цунна къегина тоьшалла ду 1962-чу шарахь Москвахь хиллачу ерриг союзан халкъан кхоллараллин хьажаршкахь дакъалаца цуьнан аьтто хилар. Москвахь Кремлан сцени тӀехь дӀахьош дара и хьажарш, дагалоьцу Рамзана. Цигахь вай массо а Кавказера регионера самодеятельносташ яра, уггар дика тоьлла халгӀарш, эшарш яра цигахь цара хьакъастийна. ХӀетахь, цу заманчохь тхоьга хьоьжуш Никита Сергеевич Хрущев вара-кх, иза а хьоьжуш, концерт делла-кх оха 62-й годехь. ХӀетахь Ленин, Сталин аьлла мавзолей тӀехь яздина а долуш, цигахь даьхна суьрташ ду-кх вай хӀинца а. Со совсем жима волуш даьхна. Иштта цигара дуьйна, иштта дӀадолаелира-кх вай корматалла а. 1966-гӀа шо дара моьтту суна иза. Со 17 шо, я 17 дара, я 18 дара, иштта оцу шерашкахь. Со вай нохчийн пачхьалкхан ансамбль песни и танца аьлла яра-кх вай цхьа. Цу юккъе балха вахана со, балха дӀаэцна-кх со в хор. ЧӀогӀа деза хетара суна сайн и дарж. Тхан гуллуш йолу меттиг сад 1 Мая бохуш яра вай гӀала юккъехь, и цхьа меттиг хӀинца-м дӀаяьлла иза цигахь, яккхий высоткаш ю йина. Цу кертахь гуллора-кх и ансамбль. Кхин база а яцара, кхин чу даха меттиг а яцара. Цигахь и цхьа сцена а яра, цхьа-ши чоь а яра, зудаберашна хӀума хийца а, дӀаса. Цигахь гуллора-кх тхо. Иштта сайн дуьххьара цига балха вогӀу аьлла, араваьлла, оцу садик, оцу Первомайский саде веана-кх со. Репетици яра церан, хӀаллакьхилла тоба гулъелла, репетици еш бара уьш. Йо, репетици дӀайоло еза аьлла, цхьаъ хьавели, мича вахана Паскаев, мича вахана Паскаев, мича вахана, йо, мас вовшашка а кхийдош. Цуьнан цӀе йогӀу, и карош вац, а репетици дӀайоло йиш яц, Паскаев захьалуш. Суна моьтту, и мел чӀогӀа стаг хила веза, мел онда стаг хила веза иза. Цигахь долу оцу нахе хьаьжча, уьш бу чӀогӀа хаза цхьа кепехь. Царна оццул оьшуш стаг хилча, мел инзаре стаг хила веза иза бохуш, сайн дагахь иза а долуш, Ӏаш ву со иштта ладоьгӀуш. Юха дӀатоьхна, схьатоьхна, юха гучувели, хӀа, карийна, карийна аьлла, хьаваллуш ву. Хьакхаьчча, цхьа бер ду-кх, сан хеннара ву-кх. Ша верг цхьана наб кхаьчча хилла хир дара цуьнан, хало хан бан ярий тхан. Буьйса яккха меттиг дика яцара тхан, суна хетарехь, Рамзана-м цигахь цхьа меттиг йолчух тера дара гӀалахь. Тхан цхьанне а гӀалахь меттиг яцара буьйса яккха. Сарахь тхан юьрта дӀадаха дезара тхан, дийнахь охьадогӀура. Иштта хьагучувели-кх и цхьа бер ду-кх иза суна гергахь. Вай, хӀара ма тамашийна бу аьлла хета суна, хӀара жима бер оццул даздина, хӀунда лохуш ду хӀара? Йо, дика сайна тӀе а ваьлла, охьахиъна Рамзан, шен пондар хьа а эцна. ТӀаккха цо и пондар озийча, цхьа хаза делий, и дуьне а хаза делий, и адам а хаза делий, тхан репетици дӀайолаелира. Иштта дуьххьара вевзина суна Рамзан. 13 шарахь болх бира Рамзана радиокомитетан ансамблехь, амма 1967-чу шарахь дукха беза болх юкъахь бита дийзира. Иза эскаре вахара. Даймахкан декхар дӀадала эскарехь волуш чӀагӀло цуьнан деша ваха ойла шен корматаллехь. 1970-чу шеран бӀаьста Соьлжа-ГӀаларчу культпросветучилище деша вахара, балхана юкъах а ца волуш. Билгалдаккха деза, кхин а чекхъяьккхира Рамзана училищ. Цул тӀаьхьа культуран белхало кечбечу Краснодарерчу институте деша а вахара. После культпросветучилища вахар нисделира сан институте Краснодаре. Цигахь заочно дийшира ас. Цигахь деша а деш чекхваьлла, институт чекхъяьккхина. ТӀаккха параллельно болх беш вара со, композицеш яра ас йохуш. Вай эшар лакхархоша Султан Магомедовс, хӀинца а тӀаьхьа лоькхуш ю вай радио чухула эшар, уьш народный хилла дӀаяьлла, «Хьан дагара хиъча», на слова Магомеда Дикаева, цуьнан дешнаш тӀехь яха «Кавказ Ӏуьйре», тӀаккха «Шин дег лаам» Султан Магомедовс локхуш. Иштта народный хилла дӀаяхана эшарш, мел йогӀу буьйса, кхоьлина йогӀу, стигалара мархаш, ялха еш, цхьа Ӏаьржа марха, къилбехьа йолу, дуьненан гӀийла ойла еш. Уьш иштта и словаш долуш, нахана чӀогӀа хазахетта, наха тӀе а эцна. ХӀинца а вай филармони ансамбль Дудаев, мужской хор, оцу юкъахь цара тайна локхуш ю эшар. Нохчийн къоман музыкан культурехь керла дош хуьлий юкъадолу Дикаев Мухьаммадан дешнаш тӀехь Паскаев Рамзана мукъам баьккхина, нохч-гӀалгӀайн халкъан артист Магомедов Султана дӀаолуш долу «Кавказ Ӏуьйре» цӀе йолу илли. Иштта ладогӀархоша деша тӀеэцначарех дара оццу авторан дешнаш тӀехь Рамзана мукъам баьккхина «Хьан дагара хиъча» цӀе йолу илли. Композиторо санна, Паскаев Рамзана нохчийн культуре хьаьттахь дуьххьара яьхна гӀулчаш яра и ши илли. Муьлххачу къоман, къаьсттина нохчийн къоман, цуьнан са а хилла дӀахӀоьттина культурехь хелхарш ду, иллеш, эшарш ду, церал хьалха хӀоттор дара ас вай кехат пондурций, дечиг пондурций локхуш йолу, олуш долу иллеш, локхуш йолу эшарш, коьртий ладугӀу эшарш. Гадаев Мухьаммад-Села аьлла-кх, кегийрашна ладугӀу эшарш хӀунда ца еза те аьлча, церан ладогӀа хӀума дац аьлла, цунна а дайна, жима воккха хила волавелча, дуьненан ойла ян волавелча, тӀаккха кхета цунах. Муьлххачу искусство ю, цуьнан соьга хаьттича декхар хӀун ду, стаге ойла яйтар, дуьненан ойла яйтар, эхартан ойла яйтар. Цуьнга цхьа зимма хӀокху вай хӀора ден нислуш хӀуманна тӀера дӀа а ваьлла, оцу кӀорггера долчу хӀуманна тӀехь ойла яйтар. Рамзан пондур локхучу хенахь дукхахболчу нехан, царна юкъахь со ву. 60-гӀа шераш чекхдолуш Рамзан жима волушшехь вевзаш вара, иштта Энгинахь цхьа ловзар дара, доккха ловзар дара и, хӀинца санна, и дворецаш яцара ловзарш де, арахь столаш яхкина, валийна Рамзан волуш, Ботунчу волуш, эццехь вевзира суна Рамзан. ТӀаккха сих-сиха цо, и кӀант хелхаваккхал волуш, хелха а ваьхна со, тӀаккха цул тӀаьхьа Рамзанна суна хӀун хета, Ӏимранца долчунна а хетара суна Рамзан, уьш Дала доккха похӀма делла болу дела, и цхьа пондур тӀехь тоам ца хилла шен кийрахь дерг нахана дӀагайта, нахана хаийта, Рамзана композитор хилира, Рамзана дуккха Ӏаламат кӀоргера хаза иллеш дехира, мукъамаш бехира, тӀаккха церах сачӀуьйран чӀогӀа тайначарах «Кавказ Ӏуьйре» боху илли Дикаев Мухьаммад дешнаш тӀехь долуш, иза, и дӀааьлча, хьо стигалахь ву, лаьттахь ву ца хууш, Ӏадийча санна вуьшта илли ду и. Цуьнан иллешкахь хаало авторан говзалла, корматалла, похӀма. ХӀетахь дуьйна ах эзар сов мукъам баьккхина композитор. 1962-чу шарахь «Ерриг Союз мелодий» цӀе йолчу фирмо Рамзанан мукъамийн дуьххьарлера диск арахоьцу. Некъ лаьмнаш яра цуьнан цӀе, билгалдаккха деза, цу хенахь иза цхьа хилам бара. И дуьххьарлера диск дара. ТӀаккха цул тӀаьхьадаьлларг «Высокие горы» дара, лекха лаьмнаш. ХӀунда аьлча цу тӀехь и эшар чӀогӀа нахана хаза хеташ йолу дела, вай долу хӀума ламанца мел а доьзна долу дела. Ваха Ахмедович Тотаев вара, тетахь министр вай культуры, цо хьа а кхайкхина. Элира соьга, хьенех, вай эшарш, вай тӀаьхьакхуьйсуш, тӀаьхьалонна масал хилийта дезаш ду вай, уьш дӀаязъе еза, ахь фирма «Мелодия» ю вай кхуза еана. Иштта болх бан беза ахь, хаза вай дискаш хӀума дӀа а язъеш, вай эшарш яржо. Цу тӀехь болх бан беза ахь аьлла, цо иза а аьлла, тӀаккха вовшахтуьйхира-кх аса и эшарш, вовшахтоьхна, тӀаккха вай радио, на Дзержинском яра вай радио, цу студехь дӀаязъяр нисделира-кх тхан и фирма «Мелодия» яьхна и дискаш. Рамзан вай къоман уггар деза жовхӀар хета суна. Вай къам чӀогӀа уггар халчу хенахь, вай къомо лохуш дерг хӀун хилла? Пондур, эшар, шен бала цуьнца бостуш хилла вай къомо. Пондурца, эшарца, кхеларца уггар балано хьо хьовзийначу хенахь, хьуна самукъадаккха, хьан дог даста, цхьа агӀо лохуш хилла нохчаша. Оцо кӀелхьардаьккхина а ду вай къам, оццул Сибрех, вай Казахстанехь, суна дагадогӀу, вай хӀора чохь, оццул хала доккхуш доллушехь, хӀора чохь пондур бара хьуна, я дечиг белахь, я кехат пондур белахь. Цу тӀехь мух лакхахь а, хӀинца вай чохь тхан йиша а яра, пондур озош яра, дукха гена даьлла хӀума дацара, но цунна тӀегӀертара, ойла тӀегӀертара, вай къоман ойла яра иза массо а оцунна тӀегӀертара. Оцо бала жима ой бара вай нехан. Нохчийн поэтийн байташ тӀехь болх бина Ӏаш вац пондарча. КӀеззиг дац мукъамаш бохуш гӀалгӀайн, вайн луларчу кхидолчу къаьмнийн поэтийн дешнаш тӀехь даьхна иллеш а. Царах дукхахдерш цу къаьмнийн музыка культурехь классик хилла дӀахӀиттина. Рамзан, и пондур лакхар-м ша ду, оцунна цу и говзалла-м вай хӀокху Кавказехь евзаш ю цуьнан. А вуьшта цо даьхна мукъамаш, хӀинца вай цӀе йоккхуш мел волу илли алархо, цуьнан эшаршца хьалакхиъна бу. ХӀинца вайна хаа-м ца хаьа, цуьнан автор мила ву. А дӀахаьттинчу вай илли алархочох эр ду-кх хьуна, хӀара хьан язйина ю хӀокхуьнан, мукъам хьан язбина ю хьан эшар? Паскаев Рамзан. Рамзан чӀогӀа цхьа оьзда кӀант ву иза. Ша хӀара диний, важа диний бохуш, и кхайкхой, иза дезаш вац. Цундела хӀокхо динарг вайна ца хаьа, иштта хьо духе а кхиъна, лах ца лекхча, тӀе ца кхуьу хьо цо. А Рамзана нийсса ах вай культурехь, музыкальный культурехь, нийсса ах дакъа Рамзана кхоьллина ду-кх. Паскаев Рамзан суна вовзар нисделла 1975-чу шарахь дона. ТӀаккха и вовзар чӀогӀа дона суна хазахетарца а хилла дона, хӀунда аьлча хаза нех санна хаза иллеш а дохуш, дика мукъамаш болуш, кхечара олуш хазахеташ вара со дона. Иштта дона Рамзан суна иштта дона цхьа дешнаш хӀума нисделча суна иштта мукъам боккхуш, иллеш дохур дарий аьлча дона, къамел дац дона, хаза хьайна стоящий, хьайна дика хеташ долу дешнаш дохьуш, вайша цхьаьна кхийтира тӀаккха дона, оцу тӀехь болх бийр бу аьлла, иштта цхьа дош делира цо суна. ТӀаккха Соьлжа-Юрт, тхан юьртах лаьцна хаза мукъам баьккхира Рамзана. ТӀаккха дешнаш язйинарг сан юьртахо вара, Алаудинов Шайд. ЧӀогӀа дика хаза илли дара, тӀаккха концерташкахь дӀаолуш на бис, иштта дуй дӀа а оьцуш наха. ТӀаккха иштта популярный илли дара, кхин а дагадогӀу и дара, шозза зама хьалха бохуш дуй. Езар сан хи йистехь со лаьтташ Ӏаш. ЧӀогӀа хаза мукъам баьккхира Рамзана. И иллеш чӀогӀа оцу Рамзанах чӀогӀа беркат делира суна. ЧӀогӀа нахана дезаш, дӀанисделла иллеш дара уьш дона. Иза тахана къахьоьгуш ву Нохчийн Республикан пачхьалкхан халкъан мукъамийн гӀирсийн оркестран солист волуш. Цара дакъа лоцу ерриг Россин мукъамийн хьажаршкахь, конкурсашкахь, фестивалашкахь, дукхахьолахь толаман совгӀаташ дохуш, вайн массарна а юьхькӀам болуш цӀа а боьрзу. Вай Кавказехь уггар гӀоле болу гармонисташ юкъахь хьалхара меттиг йоккхуш ву. ЧӀогӀа ша дика белхало а ву, цкъаллиг цкъа а цхьана дийнахь тӀаьхьа висина а вац, схьа ца вогӀуш Ӏийна а вац, шен аьлларг долу дерриг хӀума а дуй, муха хӀу делахь, иза кхочушдеш а ву. ТӀаккха цо цхьа хӀума Ӏамо езаш, цхьа хӀума дан дезаш хилчи, иза шен цӀахь дерриге Ӏама а дой, кечдой, иштта бен хьан вогӀуш вац балха тӀехь. Массо а хӀуманна чӀогӀа комаьрша ву, гӀиллакхе ву, гӀуллакхе ву, жимачунца жима ву, воккхачунца воккха ву, чӀогӀа дика накъост ву, чӀогӀа дика музыкант ву. Кегий болчу хенахь тхан доьзалехь тхо дукха бара доьзалхо волуш, тхан да-нана, иштта хаза цхьаьна кхиъна ду тхо. ТӀаккха тхан чохь даима екаш валара и радио. Цхьацца йолу Ӏуьйре Рамзан Паскаев пондарца дӀайолалуш хилар. Иштта цхьа кхечу кхиор тӀехь, доьзалехь дакъа а лаьцна аьлла хета суна Рамзан Паскаевс. ХӀунда аьлча цуьнан мукъамаш, Димаев Ӏумаран пондар бекар цхьа халкъ, цхьа лазам тӀера цхьа иштта цхьа шовкъе хилла, ткъа Рамзан Паскаев пондар иштта сайга хӀинца иштта ойла йича, иза цхьа вай дегнийн шорталла, вай лаьмнийн лекхалла, вай халкъ онда хилар, иштта цхьа уьш декош, и мукъамаш хезна-кх суна цуьнга ладугӀуш. ТӀаккха цхьа гуттар санна, иштта цхьа гича а хазахета, хӀинца тӀаккха жима йолуш оццул сайн дахарехь дакъа лаьцна. Вовзаш воцуш, гина а воцуш, сан дахарехь доккха дакъа лаьцна, доьзаллехь иштта волуш санна, хӀора Ӏуьйранна, хӀора дийнахь хьан и мукъамаш хьан хӀусаме богӀуш, хьалакхиъна йолчу суна, со юха хӀара культурехь балха хӀоьттича, сайна и вовзар, иза цуьнца сайн гергарло хилар со чӀогӀа цхьа тамашийна а хета суна, дозалла а до ас. Шен корматалла къоначарна де а, буьйса а ца лоруш, хаддаза, хьанал къахьегарца кехат-пондар йолу исбаьхьалла, цуьнан исс-пайла берашна йовзуьйтуш, церан къайленах уьш хьакхабалуьйтуш, синхаамийн, синхьесийн церан серло дохуш, кхана а, лама а, хенан йохалла, царах буьззина шайн халкъа а, махка а бала а болуш, халкъан оьздангаллех дог лозуш, патриоташ бархьама къахьега шен аьтто хиларна, ша кхоччуш ирсе хета халкъан артистана. Дала яздина хир ду-кх суна Рамзан вовзийта. Рамзан чӀогӀа дика стаг а ву, дика хьехархо ву, ала хӀума а доцуш. Цул дика цӀе яккха пондарча суна вовза а ца вевза. Гергарло лелош Рамзан. Иштта пондарлакх Ӏамор бацарахь суна аьлла, кхунна тӀаьхьатасавелла, кхуза хьакхечи со дукхачу генара. Сайн пондар безан дера, сайна Ӏамо лаьан дера, иштта тӀаьхьаваьлла, хьаьвзина хӀара гӀуллакх нисделира сан, Делан къинхетамца. ХӀара пондар Ӏамош герга, дика герга цхьа пхи-ялх шо ели тхойшинна, масийтта конкурс юккъехь участвовать ди. Суна цкъа а ца моьттура со хӀара пондар эцна иштта лелар вуй, амма Рамзан вовза а вевзина, цуьнца гергарло а тесна хӀара пондар Ӏама а беш, хӀинца сан белхан меттехь суна чӀогӀа пайда хуьлу хӀокху пондарх. Нохчийн иллеш чӀогӀа дезаш ву со, нохчийн эшарш, хӀинца ас айса а Ӏамайо. Цундела уггар хьалха Дела реза хуьлда ала лаьара суна Рамзанна. Дала дукха а вахойла вайна и. Тахана Рамзана деш дерг доккха гӀуллакх ду кегийчу нахана, къона тӀекхуьуш болчарна пондар Ӏамор. Дала могушалла лойла цунна, Дала вайна латтавойла Рамзан, цо деш долу гӀуллакх доккха гӀуллакх ду тахана. Со жима волчу дуьйна ансамбле лелаш, 4 шо долуш вина со. Хала волуш иштта лелаш, тхо дена чӀогӀа лаьара ас пондар локхийла. Тхо дена Рамзан вовзаш а хилла, Рамзанна тӀе вигнера со. Тоьлла пондарча волан дера. Кхунна тӀе вахча, Ӏама а дира, хӀинцалера дуьйна Ӏемаш а ву, ворхӀалгӀа шо ду со Рамзан волчохь волу. Таханлерчу дийнахь иштта пондар локхуш а, сайн балхахь а волуш, Ачхой-Мартановский районехь, Дом культурехь а волуш, Дала мукъалахь бийр бу-кх ас хӀара болх. Нохчийн олуш ду-кх: дикачу ден дика кӀант Ӏадат ду. Корматалла йолчу ден доьзале муха кхочу дӀакхочу цуьнан корматаллин зӀийдигаш. Тамашийна хӀумма а дац вайн махкахь гоьваьлла вевзачу пондарчин кӀант пондарча хилар. Муха кхолабелла техьа цуьнан кехат пондаре безам? Мичара дуьйна ю техьа кӀентан пондар пиллигашца уьйр марзо? Цо ша чул диках цхьаммо а лур дац оцу хаттарна нийса жоп. Со жима волчу дуьйна, да, тхан чохь пондар лоькхуш бара даим. ТӀаккха кхин хӀума суна дагадовла яцара, тӀаккха и профессия ас сайна хаьржира. Жима волчу дуьйна, да, тӀаккха заниматься деш, иштта хьан вогӀуш, хӀара гӀуллакх ас хьаийцира тхан дегара. Тхан чохь даим хьеший лаьттина, артисташ лаьттина, тӀаккха уьш даим сайна гуш, и болх чӀогӀа хазахетара суна, тӀаккха и болх керахь а яц, дӀагӀуш ву-кх со, сайга ма бахьало. Тхан дас дуккха мукъамаш баьхна, но ас дуьххьара Ӏамийна мукъам суна чӀогӀа хазахета. Таханлерчу дийнахь вайн махкахь тоьллачех цхьа пондарча-композитор ву Паскаев Рамзан. Мел ладуьйгӀуш ахь кӀордо доцуш, говза лоху цо пондар. КӀорггера девза нохчийн къоман мукъамаш. Довзарал сов, цаьрца болу безам син бӀов хилла дӀахӀоьттина пондарчин дахарехь. Тхан библиотекехь дукха мероприятеш хуьлу. Рамзан, суна хетарехь, вай культуре белхало уггаре дуьхьал ала мега долуш ву, списке олу дуьхьал ву, кхайкхича вогӀуш, милла тхан библионочь хуьлийла, вечер хуьлийла, Рамзан хьа а вогӀу. Суьрх ша вогӀур вац, шен йиш яц ца олуш, оха дуккха ю тхан библиотеке доттагӀа аьлла, иштта цхьа цӀе тиллина Рамзан. Рамзанах лаьцна дийца дуккха а ду, композитораш, музыканташ, цунах лаьцна дийца а дуьйцур ду. Амма цхьа хӀума хаьа суна, вай Кавказан, цхьа Кавказехь, Россия паччахьан Рамзан сан корматалла долуш, иштта цхьа чӀогӀа вевза а вевзаш, пондарчи вац ала мегар ду. Иза уггаре дуьхьалара вай тахана ву иза, вай Кавказа а йовзийча, вай нохчий а бовзийча, Рамзан шен кхолларалла, шен музыкаца тахана дерриг а дуьненна дӀайовзийтина вай музыка муха хилла, вай композитор муха хилла, хӀунда аьлча иза тахана профессиональный композитор ву. Суна дагадогӀу, со дукха жима йолуш дийна, да, сан нанна дукха веза Рамзан. Тахана библиотеке ас иштта хьан гучудоккху, ас цхьа жимма тхайн къайлонаш гуча а йоккху. Тхан библиотеке дешархошна хуьлийла, бевзаш болу нахана цуьнца еш, цхьа творческий, цхьа цхьаьнакхетар суьйре ю оха кечъеш. Рамзанна шена а ца хаьа, цунна мел совгӀат а хир ду иза. Суна тахана дӀагойту лаьа, Рамзан концерташ хуьлу, филармонехь, театрехь дан, ну, тахана библиотекехь иштта оьшуш ю аьлла хета суна цхьаьнакхетарш. А Рамзан чӀогӀа оцу цхьаьнакхетарца нахана веза а веза, тхан читателашна дукха а веза, и суна хетарехь, иза чӀогӀа тахана доккха совгӀат хир ду аьлла хета суна. Дукха йоцуша иштта араяьлла, сан керахь ю араяьлла, интеллектуальный центр бохуш, «Книга в лицах», араяьлла книга ю. Культуре хьанах лаьцна язъяр аьлча, совет суна тӀедиллича, ас аьлларг иштта Рамзанах лаьцна язъяр яра ас. Хьуна иштта цуьнан биографи йовзий хьуна, тхо биографи лаха а хала дац, сурт лаха а хала дац. ЧӀогӀа хаза а хеташ, ас язйира иштта книга чохь Рамзана шена гина яц ма цунна книга. Оха книгехь юкъахь, иштта юкъе вахана а ву Рамзан Паскаевич. Иштта суна хетарехь, вот иштта цо бина болу болх, цо дӀагойтина болу болх, иштта дисург ду аьлла хета суна. Цо баьккхина мукъамаш бисур бу, Рамзане цӀе дӀайовг яц. Рамзане нахана везар, цуьнан гӀиллакх, цуьнан лелар, иза массарна а девзаш ду. Тхан белхалоша, тхан библиотеке белхалоша къаьсттина цхьа гӀиллакхехь чекхваьлла ву-кх иза. Тхан хӀуъа а мероприяти хилча, и вогӀур вац цхьа а волуш, хьан а воху, шен пондар хьан а бахьа, и цо милла а оха суьйре дӀахьош хилча, хӀуъа а мероприяти кечъеш хилча, Рамзан Паскаев юкъе ваьлча, цуьнан мукъамо и цхьаьнакхетар хаза а до, цхьаьнакхетар цхьа мерза а хуьлу тхан, и цхьаьнакхетар иштта даггахьа дӀакхоьчуш хилла, цундела суна лаьа-кх иштта Рамзан дуккха-дуккха шерашка вахийта а лаьа суна. Халкъан музыкальни кхоллараллина кхоьллина ву аьлла хета иза. Лакхахь билгал ма-даккхара, 60 шо сов хан ю артист нохчийн къоман сцени тӀехь къахьоьгу. Цуьнан хьанал къинхьегам тидаме а эцна, вайн мехкан куьйгалло цунна Нохчийн Республикан халкъан артист цӀе елла. Муьлхха а сийлахь цӀе яла хьакъ долуш, Нохчийчохь тоьллачех волу пондарча, Къилбаседа Кавказехь а гӀараваьлла мукъамийн говзанча ву Паскаев Рамзан. Казахстанехь хьалакхиа ву иза, цхьа хӀора денна нохчийн мукъамаш хезна бац цунна, хӀора денна цхьа цӀийх, дегӀах боьлху бац цунна, делахь и да пондар локхуш хиларо доккха аьтто бина оцу тӀехь. Рамзане къаьсттина цуьнан билгало и тенца гуш долуш ду, нохчийн къоман мукъамаш буй, цӀена къоман мукъамаш. Уьш цхьа тахана цхьа модный долчу хӀуманаш тӀаьхьаваьлла а ца лелаш, шен къоман мукъамаш тӀехь, оцу къоман бух тӀехь и хилар бахьана долуш, Рамзан виртуоз ву, но цуьнан коьрта и къоман хазахетийча дерг, тайнарг, цо деш йолу виртуоз дуй, и дац, цо дагах а кхеташ, догӀу кӀорггера, даг тӀера мерзаш буй, уьш хьабо-кх цо. Цо хаза а хетийта, цо самукъа а доккхуьйту, цо ойла а йойту, кӀорг дуьненан ойла а йойту, ишттанаш Рамзан саннарш кхин хир бац, вай Деми Ӏумар ву, хӀинца Рамзан ву, уьш вовшашций буста лур болуш нах бац, хӀунда хӀора а церах шайн цхьа доккха дуьне ду-кх и синкхетам, синхаам. Рамзан шен и кхолларалла гуттар а алсам яккха гӀерташ, гуттар а и тоян гӀерташ къахьоьгуш ву тахана а. Хьо хӀун деш вара аьлла шега хаьттича, Ӏуьйранна ша хӀун дой бах цо соьга. Ша Ӏуьйранна хьалагӀаьттича, эца прогулка а йой, юха шен чай а молий, пондар хьа а оьций, пондарца шен корматалла алсам йоккху ша. Цхьа сохьта, ши сохьта иштта оцу пондар тӀехь къахьоьгу ша. Массо а агӀор шен и корматалла алсам яккхий, и ян ца яйта гӀерташ къахьоьгуш ву, цундела ву-кх иза тахана массарна а цуьнан цӀе яккхачарна тоьуш. Тхо шиъ цхьаьний цхьанхьа нахана юкъе ваьлча, я диканий, я воний вахча, Рамзан ма-гиннехь, массо а адам цхьа самукъа а долий, хӀокхунах самукъа а долий, тӀе а богӀий, хӀокхунна марветтуш, чӀогӀа самукъа долу нехан Рамзан гичи, иза чӀогӀа деза хета суна. Цуьнан корматалла ма вий вай лоруш ерг. Цуьнан оьздангалла а ю. Рамзан чӀогӀа цхьа совдолу хӀуманаш дац цуьнца. И хазнех санна композитор ву иза. Настоящий эр ду-кх вай гӀазкхийн маттана. Суна чӀогӀа дозалла хета, иштта волу накъост суна вовзар а, тӀаккха иштта волу кӀант ваьхна вай хазнех санна виртуоз пондарча а ву иза, композитор хилла а ца Ӏаш. ТӀаккха иштта болу нах вайн хилча дуьхьал чӀогӀа дика а ду, цо шен школа а ю хьайиллина. ТӀаккха дуккха пондар лакха Ӏамош кӀентий бу дона. ТӀаккха гӀарабевлла пондарчаш бу, Дала церан аьтту бойла. И Рамзан волуш воккха хӀинца волу со, Дала дукха вахавойла иза, Дала сий дойла цунна, могуш-маьрша лелийла кхин дона. Рамзан Паскаев, хазна хилла цхьа вай мехкан, цхьа ца хилча йиш йоцучул, цхьа агӀо хийца суна культурехь. Иштта цхьа хӀора махкахь, халкъан юкъахь, иштта цхьа шен цхьа гӀортор хуьлий, и меттиг шуьйра дӀа а лоций, лаьтташ даима а турпалхой хилла вайн. Хилла а хилла, болуш бу. ТӀаккха суна Рамзан Паскаев царех цхьаъ хета-кх. Со кхаалла хилчхьана суна Рамзан мукъамаш тӀехь чӀогӀа цхьа терго еш хилла ю со. Сан дахарехь суна дукха жима йолчхьана дага а ца, хаа а ца хаьара, и Рамзан Паскаев вуй. ТӀаккха и хазахеташ хьалха радио хуьлура, со цунга ладоьгӀуш тӀаккха. Баккхийнаш, кегийнаш цхьа хӀора доьзалехь вара-кх. Иза цхьа сайн дахарехь цунна корматалла йовзна, суна чӀогӀа дика хета, хӀунда аьлча иза цхьа тӀекхиар хета суна и. Сайн культураца доьзна долу хӀокху дахарехь цунна корматалла сайна йовзуш хилар, цунна тӀехь со цхьа тидам болуш кхиъна хилар суна чӀогӀа со йоккха а йо. Кхиаме лакхене а, юьхьарлаьцначу Ӏалашоне а хьаналчу къинхьегамца кхаьчна артист. Мах боцу беркат хилла дӀахӀоьттина Рамзан башха кхолларалла нохчийн къоман культурехь, амма иза хӀинца а кхоллараллин лехамашкахь ву. Халкъан пайдехь дерг и дан гӀерташ хӀокху дене хьавеана со, суна хетарехь, сайн декхар хӀинца а кхочуш хилла аьлла а ца хета суна, тӀейогӀучу заман чохь сайна чохь са мел ду, Дала мукъалахь, хӀокху вай халкъан, вай адамашна сайга далуш долу, дика сайга дӀалуш йолу корматалла и дӀаяла ойла йолуш ву со, Дала мукъалахь.